Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Mil'a ma alima wa adada ma alima wa zinata ma alim, amma ba'd. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Salawat dan salam atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan atas kulawarganya, sahabatnya, pengikutnya hatta ila yaumil qiyamah. Namun sebelumnya ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha. Jika seandainya di dalam penyampaian ulun terdapat kekurangan, sudilah kiranya sampiyan barataan memaafkannya. Kemudian lagi, marilah kita bersama-sama berniat dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengambil barakah daripada bulan kelahiran Sayyidil Wujud Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ini, senantiasa Allah mengampuni seluruh dosa kita dan dosa kedua orang tua kita dan dosa kulawarga kita. Dan lagi senantiasa Allah panjangkan umur kita, disehatkannya badan kita, dimurahkannya rezeki yang halal, hidup beriman, mati beriman, terkumpul kita semua di dalam syurga barataan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Alhamdulillah, ulun ucapkan terima kasih kepada pembawa acara sekaligus panitia penyelenggara maulid sekaligus panitia akikahan yang memberikan kesempatan kepada diri ulun dalam rangka penyampaian peristiwa yang sangat bersejarah, yaitu kelahiran Sayyidil Wujud Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kepada yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan, kepada yang mulia Kanda Habib dari Handil Parukat yang sama-sama kita muliakan, kepada yang mulia Bapak Kepala Desa yang berhadir pada hari ini, kepada yang mulia bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Memang sudah sepantasnya bagi kita berataan yang beriman kepada Allah dan Rasulullah, apabila setiap setahun sekali, yaitu di bulan Rabiul Awal, Di mana-mana pasti kita memperingati kelahiran Sayyidil Wujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari ini haja banyak banar urang nang memperingati peringatan Maulid. Di wadah ulun situ tatinggalakan di Handil Unung hari ini jua acara peringatan Maulid. Ulun menduaakan haja karena ada tugas jua di lain. Iya, kada apa-apa, guru aja. Nah, jadi di bulan Maulid ini sudah pasti dah bagi kita nang beriman kepada Allah dan Rasulullah memperingati kelahiran Rasulullah. Dan karena di bulan Maulid ini urang banyak mengambil barakah bulan kelahiran Rasulullah, bakakawinan pun di bulan Maulid jua. Maka dasar banyak hari tadi kalaluan jua berapa buah pengantinan, Pasar Arba ada, di Handil Setengah ada pengantinan, undangan terus tuh. Itu di belum pang lagi menyusul nih. Jakanya nang menyambat nih menyusul. Beluman lagi napa. Haur pina urang aja nang tuha ai kawinan napa nih. Pina urang aja nang kawin, surang belum lagi. Pabila kah? Jadi pian di bulan Maulid nih karena mengambil barakah tadi, kelahiran Rasulullah tadi, banyak urang nang bakawinan kaya itu pang. Tapi urang bakawinan nih namun wayah ini nih sudah kenal berataan. Karena wayah ini nih HP rami banar, canggih sudah. Jadi pasti kenal sudah. Wah, pakai chat bachatan. Kaya apa kada kenal, bachatan tarus nah bebinian lawan lalakiannya. Kena posting foto-foto pulang, kada betah kada kenal. Lain lawan urang bahari. Urang bahari itu pian kada bakatahuan, cuman dijodohakan. Maka nang ngaran dijodohakan nih kan macam-macam ai. Terkadang kada bebaikan kawin tadi. Iya bila guring membalakang lawan laki. Nah, kada bebaikan kisahnya. Banyak nang kada bebaikan tuh, membelakangi lawan laki. Cuman nang laki nih paham jua nang tuh ai. Bila jar nang laki, bila membelakang nih pasti handak minta paculakan kutang sakuni. Umbah dipacul nang laki kuntang, kada apa-apa ai. Ranai ai, berarti bujuran ngarannya. Membelakang tadi ranai. Ih, cuma ada jua dasar nang kada baik tadi, kada bebaikan tadi. Talu malaman ya tuh kada dapat dah. Talu malam kada dapat aja lagi. Apa akal jar nang laki nih memikirakan talu malam. Diitihi nang laki, diintai nang laki, bila handak guring basalawar, banyak salawar, maniga lapis salawar. Bingung nang laki, pabila kaya ini mun maniga lapis salawar, salawar dalam. Lalu bapikir nang laki, mun wayah ini kadada lagi pang. Bamudal bakul pamasakan haja dua buting. Nang laki tadi ka pasar manukar bakul pamasakan lawan silit sabilah. Biar malam nang bini ni noh pina badungkungan haja batis nih, kada handak anu, ngaran tahu jua ngaran kada urang bahari kaitu nang dijuduhakan tadi model kada handak ai. Jadi pas lingah-lingah nang bini tadi, umbah ditukup nang laki lawan bakul pamasakan dilintuhut kaduanya nih. Ditindihi nang laki, umbah ditindih tadi, silit tadi pulang nah anu banyak banar lapisannya. Ranai imbahnya. Biar malam isuk anu ka ai jar. Masukakan pulang bakul pamasakan nih. Bungul jar nang laki, mun sudah hakun tu kada mamasukakan bakul pamasakan lagi. Han urang bahari lah macam-macam biar sampai nang kakaitu. Nya nang ngaran kada babaikan teh. Ada jua nang bamudal hintalu dua bigi tu. Kaitu jua kalakuannya kajadiannya tadi. Basalawar badarapa lapis jua. Sakalinya nang laki tadi bamudal hintalu dua bigi, dipacahakan nang laki, diambil nang putihnya, kuningnya buang. Nya bini guring jua janak kada tahu ai. Umbah digisangakan nang laki tadi hintalu tadi kan di hadapan nang binian tadi. Sakali subuh mandi nang bini tadi, mandi nah, mandi tadi. Nang ngaran kada hakun tadi. Mandi, masih mandi tadi. Dirawa ulih laki. Kanapa jar nang laki, maka sungsungnya mandi ding jar. Marawa muha maling nih, ujar. Manyahuti laki, marawa muha maling nih, ujar. Sarik lawan laki. Napa jar nang laki, aku kada tahu. Beh, jar, bapura kada tahu jar. Malam tadi ading guring siapa manindihi? Ujar nang laki kadada manindihi. Bah, pian yang badusta, ujar. Harat muha maling ni jar bapandir, ujar madahkan laki muha maling. Baya malam isuk kada basalawar lagi. Kanapa jar nang laki? Maka kada basalawar lagi ikam, kada basalawar dalam lagi. Ambil ha malingai sakakali, ujar. Ambil ha malingai sakakali, ujar. Macam-macam. Kan urang be. Jadi nang laki tadi akal jua main, ya Allah. Ada jua pian nang laki tadi saminggu tadi nah maungut. Bingung jua nang bini nih. Bayangakan pian saminggu tu tiga kali garing. Ada lo urang saminggu tiga kali garing. Berarti mun tiga kali garing tu leh, dah 2 hari sihat garing pulang. Kena 2 hari sihat garing pulang. 2 hari sihat garing. Oh, masa saminggu tiga kali yo garingnya. Jadi nang bini nih mudil curiga jua. Ujar nang bini, apa abahnya? Langsung ujar nang bini, handak babini kah pian? Ujar nang bini tadi, handak babini kah pian? Ujar. Nah, ujar nang laki, pas banar am ne, amun ikam batakun nih, paksa ai ku jawab dengan sebenarnya. Oh, ujar nang bini, lambat bapadah pian nih ka ai. Jaka bapadah matan samalam-samalam, wah, ganangan nang laki, himung ai nang laki. Pian lamun handak babini abahnya ai tinggal tunjuk haja ran ai. Kada papa pang, ujar nang laki. Oh, kaitu kah ding, jar. Himung deh, ampih garing. Himung lah. Mandi, babaju-baju. Ayu umanya jar. Lakasi nah. Anu, kita bajalanan, aku handak manunjukakan urangnya. Hadang lo, jar nang bini. Sigar tadi leh, mandi sagan babaju sigar. Hadang lo, jar nang bini. Aku maasah parang dahulu, jar nang bini. Ai, jar nang laki. Napa maasah parang? Maka tadi ujar ulun, lamun pian handak babini, tinggal tunjuk haja, kaitu kalo. Berarti ikam handak manatak tunjukku ni lah jar. Nyata ai, jar nang bini. Ayo, mun handak babini, ayo aja, tinggal tunjuk. Uma, umanya ai, lamun salang manatak talunjuk tu sakit, padih mun ditatak tunjuk. Tapi ujar nang bini, tak sepedih, tak sepedih yang kuderita. Ujar nang bini, mun padih kada sepedih nang kuderita. Nah, munnya pian sakit, lebih sakit lagi ulun. Amunnya pian ditatak tunjuk tu kada seberapa artinya padih sakit tadi. Tapi kada sesakit hati ulun nang pian tinggalkan babini. Rupanya nang laki ni, mun kaitu jar nang laki ni, pada babam na ada, kada kawa jua. Cuman kaganangan pulang masih pian, masih ai maungut pulang. Rupanya dasar handak babini jua nang laki nih. Ulun ni mangisahakan aja, ulun gin balum lagi. Lah maungut pulang kada lawas. Nah, takuni nang bini pulang, napa abahnya maka maungut pulang, napa pulang nang dipikirakan? Kada ai, umanya ai aku ni jar, ujar nang laki tadi. Aku ni ada jua kam bapariksa lawan tuan guru, jar nang laki. Napanya tadi abahnya? Aku minta pariksaakan tangan lawan tuan guru, ujar, ulun takuni, adakah ulun ni jar ciri bamadu, ujar, ujar tuan guru, pian ni kadada pang ciri bamadu. Manakuni util jua nang laki nih lawan tuan guru tu, ujar tuan guru, pian ni kadada ciri bamadu. Kanya mudil util jua, iyalah guru jar. Cuman guru ni tahu dah galagat nang urang tadi. Oh, berarti urang ni handak babini. Paksa sidin babaalih pamandiran manyuruh, itihi pang pulang guru jar bahasa. Oh, sakali diitihi. Mimang bujur pang ikam ni jar sidin kadada ciri babini anu bamadu. Cuman lamun bini ikam kikira ada ciri bamadu. Nah, jadi aku umanya ai batakun lawan tuan guru, ujar tuan guru, lamun aku ni umanya ai kadada pang ciri bamadu. Cuman ujar tuan guru tu ikam sakalinya nang ada ciri bamadu ni. Oh, kaitu kah abahnya. Nah, iya amnya abahnya ni jar. Tapi ulun abahnya ada jua batakun lawan tuan guru jua, tapi lain guru pian tu pang nang mamadahkan. Ulun takuni tuan guru ulun, guru jar ulun, ulun ni palihatakan pang garis tangan ulun nih. Sakali guru tadi madahkan maiti. Nah, ujar guru, ikam ni lah, garis tangan ikam ni ada pang ciri mambunuh laki. Ciri mambunuh laki, jar guru tadi. Hah, kaitu banyak ai. Jadi ulun ni ada pang ciri mambunuh laki jua kaitu nah. Ujar nang laki ni pacangan babubunuhan nih. Ada rami baik nah ada aja. Ah, kaitu kisahnya. Urang bahari itulah macam-macam, ada nang kada bebaikan, ada nang baik jua. Ada jua nang salah paham nih kisahnya, salah paham hanyar kawin jua tiga malaman kada hira-hiran nang bini nih, kada hira-hiran. Laki ni sakulah, kisahnya sakulah pasantren, nang bini ni pasantren jua. Kayapa akal jar nang laki. Padahal nang laki ni kada bisa kada bahasa Arab. Paparagah bisa bahasa Arab. Ujar nang laki, "Ya Allah ya Rabbi, bila kada mambari, matinya jadi babi." Nah, ujar nang bini ni kayapa jawabannya? Paksa jua nang bini mambalas. Ya Rabbi ya Rasul, dimapa ulun handak bambari lamun babisul, jar nang bini. Oh, rupanya nang bini ni babisul, mendai kada hira-hiran malam tadi digawil pina bapaling ulih nang laki, soalnya babisul di urang. Nah, lalu ujar nang laki, "Ya Rasul ya Muhammad, mun babisul kawa ai kalu bagamat," nang laki. Sakalinya nang bini manyahuti, "Ya Muhammad ya Rasulullah, biar bagamat tatap ai tadarah." Labar jar nang laki kaini masam tukel. Parai, kasian bini, ya Allah, urang ada kaujuran. Nah, itu mun kaur bakisah terus kita nih, kada jadi lagi peringatan Maulid Nabi. Kita kembali kepada peringatan Maulid Nabi. Jadi di antara kita memperingati kelahiran Sayyidil Wujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, bahwasanya kita memperingati itu tanda mahabbah kita, kecintaan kita kepada Sayyidil Wujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti kita pada hari ini, apalagi panitia ingin membangun pelataran langgar, pelataran musala kita ini, maka kita bersama-sama membantu agar terlaksananya lancarnya pembangunan musala kita ini. Jadi di antaranya nang kita memperingati kelahiran Rasulullah ini termasuk menghidupkan syiar agamanya Allah. Kemudian lagi yang termasuk syiar agamanya Allah, di dalam kampung itu ada semacam kerukunan ataupun anggota seperti anggota akikah kah hari ini, perkumpulan akikah. Ini termasuk jua kita menghidupkan sunnah Rasul atau menghidupkan syiar agamanya Allah. Maka itu lebih, artinya, baik kita laksanakan. Nah, jadi gawian-gawian kita ni termasuk daripada sunnahnya Rasulullah. Itu sabarataan pembuktian mahabbah kita, pembuktian cinta kita kepada Rasulullah. Jadi pembuktian cinta kita dengan Rasulullah, baik itu tadi kan memperingati kelahirannya maupun maadakan nang semacam akikah tadi, iya haja jua nang termasuk daripada mahabbah, termasuk daripada cinta kita kepada Rasulullah. Dan lagi di antara cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dengan memperbanyak membaca salawat. Jadi pembuktian bahwasanya kita mahabbah, bahwasanya kita cinta kepada Rasulullah itu pembuktiannya dengan memperbanyak salawat. Namun sebelum daripada kita mengamalkan salawat, daripada memperbanyak salawat, alangkah lebih baiknya kita mengetahui tentang keutamaan daripada salawat, daripada amalan salawat nang kita baca itu. Jadi di mana-mana amalan salawat itu baik barataannya. Salawat nang mana haja baik barataannya. Cuman di antara salawat itu ada salawat yang terlebih aula. Nah, di antaranya salawat yang terlebih aula itu, yang terlebih afdal itu adalah salawat Al-Fatih. Jadi salawat Al-Fatih ini disebutkan di dalam kitab Zawahirul Ma'ani yang karangan kitab ini daripada Sayyidi Syekh Ali Harazim Ibnu Al-Arabi menjelaskan tentang keutamaan daripada salawat Fatih. Jadi tadilah sabarataan salawat itu adalah baik, tapi di antara keutamaannya tadi yang lebih aula, yang lebih afdal itu adalah salawat Al-Fatih. Jadi tadi bagus kita mulai tadi pembukaan, apa ngarannya, panitia tadi, apa ngarannya, membaca diawali mukadimahnya dengan salawat Al-Fatih. Jadi kina bagus pulang kita amalakan salawat Al-Fatih tadi di dalam pembacaan Maulid Al-Habsyi ini, baik itu sebelumnya ataupun sesudahnya, baik itu setelah kita membaca daripada akhir daripada doa daripada Maulid Al-Habsyi itu, kita tambah dengan salawat Al-Fatih. Karena segi keutamaannya itu sangatlah luar biasa. Jadi ulun baniat maijazahakan lawan pian-pian barataan tentang amalan amaliah salawat Fatih ini diamalakan cukup tiga kali setelah selesai daripada salat lima waktu. Faidatun, ini adalah suatu faidah. Qala Syekh radhiyallahu anhu, telah berkata Syekh radhiyallahu anhu, Sidi Syekh Ali Harazim Ibnu Al-Arabi tadi, ujar sidin, adadu alsinati thair allati yakhluqullahu minas salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, yang adalah bilang-bilangan tahun. Jadi bukan berapa banyak dia membaca salawat, berapa kali membaca salawat, tapi nang dimaksud di sini berapa ribu tahun bersalawat. Wah, kada gampangan mun sawat berapa ribu tahun bersalawat tadi lah. Allati yakhluqullahu minas salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, yang adalah Allah Ta'ala menjadikannya daripada urang nang membaca salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, wabil khusus salawat Al-Fatih tadi, artinya dibalas pahalanya yang dimaksud tadi, dibalas oleh Allah pahalanya. Allazi lahu sab'una alfa janah ila akhiril hadis, alfu alfi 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 ila an ta'uda samaniyah maratib. Nah, yang adalah baginya keutamaannya itu 70.000 tahun menghapuskan dosa. Menghapusakan dosa urang nang membaca satu kali daripada membaca salawat Fatih itu menghapuskan 70.000 tahun, dikalikan dengan 1000, 1000, 1000, jumlahnya ta'uda samaniyah maratib, yaitu delapan kali. Lalu 1000 kali delapan, 8000 tahun. Jadi 70.000 tahun dikali 8000 tahun, satu kali daripada bacaan salawat Fatih itu dibanding dengan salawat yang lainnya. Nah, berarti kan keutamaannya kayak itu. Kalau salawat yang lain, mesti inya membaca salawat itu sebanyak 70.000 tahun dikali 8000 tahun. Sangguplah kita. Oh, kalau membaca salawat yang lain, ini lain daripada salawat Fatih. Tapi kalau salawat Fatih itu cukup satu kali. Kemudian bacaan yang kedua daripada salawat Fatih itu wa sittu mi'ati wa samanuna alfa alfi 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 ila an ta'uda sab'a maratib, yaitu 680.000 tahun dikali 7000 tahun. Nah, bacaan nang kadua, jadi luar biasa. Kebiasaan kan rajin pahala bacaan itu bilanya sakali diganjar dengan 10 kali. Kan nang di dalam hadis itu ujar Rasulullah, "Man shalla alayya wahidatan marratan sallallahu alaihi asyran." Barang siapa bersalawat atasku, ujar Rasulullah, sakali, maka Allah Ta'ala membalasnya kepada kita 10 kali. Bila dua kali, 20. Kan kayak itu kebiasaannya. Bila tiga kali, 30. Ada nih kada. Kada kali dua, kada. Tadi mun kali dua, 70.000 tahun kali dua, berarti 140 aja. Ada ini nang kadua, wa sittu mi'ati wa samuna alfa, alfi, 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 ila an ta'udda sab'a maratib, yaitu 680.000 tahun dikali 7.000 tahun. Kemudian bacaan nang katiga daripada selawat Fatih itu, wa sab'u mi'ati alfi, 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 ila ta'udda khamsa maratib. Nah, jadi bacaan yang ketiga 700.000 tahun dikali 5.000 tahun. Fahajamat su'ada alsinati, maka bermula ini dihimpunkan, dikumpulakan, digabungakan dengan bilang-bilangan tahunnya. Jadi bilangan tahun sakalinya bacaannya, kada nang berapa ratus membaca. Wa kullu lisanin yusabbihu ta'ala bi sab'i alfa lugah fi kulli lahjah, dan setiap lisan itu bertasbih 70.000 lugat fi kulli lahjah, di dalam selahjahnya, di dalam sekejap. Mau kaya apa ini? Di dalam sekejap bertasbih tadi 70.000, mampulah kita. Tentunya urang seperti ini martabat wali kedudukannya. Lamun kada wali kada sanggup. Jadi urang wali tadilah di dalam sekejap itu bertasbih 70.000. Nah, tapi bacaan nang 70.000 tasbih tadi di dalam sekejap, mun kali 24 jam tuh kada kehitungan lagi. Wa kullu sawabiha, dan dikumpulakan pahalanya barataan nang urang batasbih tadi. Lil musalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi kulli marrah, dibandingkan bagi urang nang baca salawat Fatih nang sakali haja. Nah, artinya kada manyamai bacaan nang tasbih nang 70.000 dalam sakajap tadi, urang wali pulang. Kada kawa manyamai bagi urang nang basalawat, nang mambaca salawat Fatih cuman sakali daripada salawat Al-Fatih. Haja fi ghairil yaqutatil faridah, maka bermula ini selain daripada salawat yaqutatil faridah. Arti yaqut tu mutiara, arti yaqut tadi. Faridah itu tersendiri, kadada duanya, kadada tandingannya. Bahasanya itu salawat nang lumur satu, salawat nang kadada tandingannya. Nang dimaksud yaqutatil faridah tadi salawat yang kadada duanya. Wa hiya salatul Fatihi lima ughliq, ternyata itu adalah salawat Al-Fatih lima ughliq. Nah, ini disebutkan di dalam kitab Jawahirul Ma'ani daripada keutamaan salawat Al-Fatih. Kina dibagiakan nih salawat Al-Fatih ini. Jadi munnya kurang kina difotokopiakan. Nah, itu diijazahkan. Nah, itulah karena kadada jalan lain lagi kita ini selain daripada menghampirkan diri kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk keselamatan. Maka tadi kan di dalam maulid dipadahakan di antara keutamaan salawat ataupun keutamaan mahabbah kita, cinta kita dengan Rasulullah. Dalam maulid tadi dipadahakan, "Faya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi." Maka bagi orang nang handak mengharapkan syafaatnya Rasulullah, sallu alaih, dengan salawat atasnya. Jadi lamun handak syafaat Rasulullah itu dengan salawat. Jadi arti syafaat itu adalah pertolongan Rasulullah. Terkadang kita berdoa, "Ya Allah, mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya Rasulullah hari kiamat." Nah, terkadang kaya itu kita berdoa nih. Lamunnya kita mahadang hari kiamat, syafaatnya Rasulullah itu kalawasan kalu lah. Nah, nya kawa tuh syafaat Rasulullah tuh wayahini jua. Jangan mahadang hari kiamat. Kaya apa syafaatnya Rasulullah agar nang wayahini jua? Untuk itu maka kita maminanduinya tadi nah, nang pangartian syafaat Rasulullah tadi. Nah, pinandui. Bukankah yang dinamakan syafaat tadi, nang dinamakan pertolongan Rasulullah itu sudah menjadi rahasia kepada diri kita? Nang kita kawa malihat, nang kita kawa mandangar, nang kita kawa bapandir, sabarataannya ini adalah syafaatnya Rasulullah, sabarataannya ini adalah pertolongan Rasulullah. Nah, jadi jangan mahadang hari kiamat lagi, pinandui wayahini jua. Maka di dalam Al-Quran itu, lamun kita kada pinandu di dunia ni, di akhirat kena baheher banar lagi. Ujar ayat Al-Quran, "Wa man kana fi hadzihil a'ma wa fil akhiratil a'ma wa adallu sabila." Barang siapa di dalam kehidupan dunia ini dia sudah dibutakan oleh Allah Ta'ala mata hatinya, kada kenal akan dirinya dan Rasulnya, apalagi lawan Allah Ta'ala, wa fil akhiratil a'ma, apalagi di akhirat nanti lebih buta lagi. Nah, baginya, wa adallu sabila, dan itu sepaling sesat jalan ngarannya. Nah, jadi kita nih sebelum melaksanakan amal ibadah, mestinya kita nih mengenali dahulu, maminandui dahulu. Nah, soalnya di antara kesempurnaan ibadah itu kan kenal itu. La tasihul ibadah illa bima'rifatil ma'budah, kada sah ibadahnya jikalau tiada kenal yang disembahnya itu. Jadi tujuan kita sholat itu bukan menyembah Allah, bukan menyembahnya namanya Allah, tapi tujuan kita sholat itu adalah untuk mengenal Allahnya. Nah, pinandu gerang ya Allah. Nah, mana nang kenyataan hak Allah tadi? Di mana rahasia nang kenyataan hak Allah tadi? Nang pengertian wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin tadi. Tidak kuutus engkau ya Muhammad ke permukaan bumi, melainkan menjadi rahmat seluruh semesta alam. Jadi kita ni nang maminandui nang kenyataan rahmatnya Allah tadi nah. Ainir rahmatir rabbaniyah, kenyataan rahmatnya Allah, kenyataan kasih sayangnya Allah namanya. Tafsirnya Ainur Rahmah wa Ahmad Muhammad. Jadi nang dipadahakan kenyataan rahmatnya Allah tu kada lain adalah Ahmad Muhammad itu. Jadi kita ni disuruh maminandui nang kenyataan Allah Ta'ala itu, nang bangaran Ahmad Muhammad. Karena perjalanannya di situ kada kawa tanpa melalui Rasulullah ini perjalanannya. Wal hadi ila siratikal mustaqim. Rasulullah itu adalah patunjuk jalanmu yang lurus. Kada ada jalan yang lain melainkan melalui Rasulullah. Macam apa aja ma'rifat tu urang tingginya, tanpa melalui wasilah Nur Muhammad kada sempurna jua. Ainil ma'arifil aqwam siratika tamil asqam, kenyataan ma'rifat yang sempurna itu hanya ada patunjuk jalan Rasulullah yang lurus atam lagi sempurna. Makanya kada kawa kita nih tanpa melalui tadi, melalui nang wasilah Nur Muhammad ini perjalanannya. Sudah dipadahkan itu. Nah, jadi apabila kita memperingati kelahiran Rasulullah, mestinya kita memperingati kelahiran Rasulullah ini jangan setahun sekali, jangan di bulan Rabiul Awal aja. Tetapi kita hendaknya memperingati kelahiran Rasulullah ini hari-hari. Wah, hari-hari. Kayapa? Supaya kita memperingati kelahiran Rasulullah tu hari-hari jalannya. Supaya kita memperingati kelahiran Rasulullah hari-hari, maka kita hari-hari jua bersalawat atas Nabi. Nah, itu. Jadi kita ni wajib bersalawat atas Nabi itu setiap harinya tu lima kali. Wabil khusus di dalam salat yang lima waktu itu kada boleh kada. Nah, tu sakurang-kurangnya sudah ta lima kali. Selebih-lebihnya bagaimana kita memperingati kelahiran Rasulullah? Selebih-lebihnya itu senantiasa, setiap saat, setiap menit, setiap detik, setiap kali tarikan dan hembusan napasnya. Begitu kita cara memperingati kelahiran Rasulullah. Lalu bagaimana? Setiap kali tarikan dan hembusan napas ini kita memperingati kelahiran Rasulullah itu, tentunya melalui daripada musyahadah yang batin. Arti musyahadah batin itu artinya kita ini mendahuluakan musyahadah batin kita, artinya memandang kepada Rasulullah. Nang kita utamakan di dalam batin, nang ada hanya Rasulullah, pandangan tadi. Itu yang dimaksud dengan musyahadah batin, mautamakan Rasulullah, pandangan nang ada hanya Rasulullah. Karena urang-urang wali kaitu jua perjalanannya. Urang wali itu kada balulupaan lagi lawan Rasulullah. Annal auliya yarawna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqzatan wa musyafahatan. Karena bahwasanya sekalian para wali-wali Allah Ta'ala itu senantiasa melihat dengan Rasul itu yaqzah, secara jaga, wa musyafahatan, dan kawa berhadapan langsung, bepandiran lawan urang, lawan Rasulullah. Jadi urang wali itu kawa bepandir, kawa berhadapan lawan Rasulullah nang secara jaga. Ini masa pamandiran tuh pang. Nah, itu di antara urang-urang wali itu luar biasanya musyahadahnya. Karena di dalam musyahadah ini kada ada nang lain melainkan Rasulullah aja nang ada. Jadi lamun kita membicarakan tentang kelahiran Rasulullah ini, sama halnya jua kita membicarakan tentang kelahiran kita jua. Kenapa jadi membicarakan tentang kelahiran kita jua? Karena sudah menjadi rahasia kepada diri kita ini. Kelahiran Rasulullah itu nah sudah menjadi rahasia kepada diri kita. Pinandui ulih pian nang ayat Al-Quran nang kita baca tadi nah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Nah, di situ pembuktiannya. Nang senantiasa tadi nah, kelahiran Rasulullah menjadi rahasia kepada diri kita. Laqad ja'akum, kalau artinya sungguh telah datang kepadamu seorang rasul daripada dirimu. Nah, itu pang arti pada syariatnya. Lamun kita menurut ilmu nahunya pang kaya apa? Nah, sama na ada lam di situlah. Qad tadi masuk kepada fi'il madi li tahqiq, menyatakan nang sebenarnya, menyatakan nang sesungguhnya. Artinya kada badudustaan lagi. Nah, nang sebenarnya tadi. Jaa tu fi'il madi, maknanya lawas sudah, makna yang telah lalu. Kum maf'ul badahulu. Napa jadi maf'ul badahulu? Allah Ta'ala tu menghendaki kita ni agar kenal, kan artinya kum tu dirimu. Agar kita ni kenal diri dahulu, hanyar baamal, baibadah, itu nang dimaksud. Rasulun fa'il tadudi. Apa arti fa'il? Fa'il tu urang nang malakuakan. Lalu nang membaca Al-Quran tadi siapa? Rasulun, Rasulullah, Rasulul, Rasulullah. Nah, di situ nang batinnya, rahasianya nang baca Al-Quran tadi Rasulul, Rasulullah. Min anfusikum tafsirnya ai anfasikum, harusnya bacaannya tuh bukan min anfusikum, tapi anfasikum, dirimu, dirimu Rasulul, Rasulullah. Nah, di situ rahasianya. Berarti Rasulullah tuh sudah ada pada diri kita nih, sudah datang lawas, datang lawas karena fi'il madi tadi kan jaa, maknanya lawas. Berarti Rasulullah itu sudah ada pada diri. Begitu kita lahir, kita sudah bertubuhkan Ahmad Muhammad itu. Nah, begitu lahir sudah tuh, cuman ilmunya aja nang tadudi. Begitu kita lahir, kita sudah bertubuhkan Nur Muhammad itu. Sudah, kadanya hanyar aja pang. Pambuktiannya sudah bertubuh Nur Muhammad bagaimana? Wa nuril akwanil mutakawwinatil adami. Nur akwan, nur semesta alam, atau nang dipadahkan nur, nur semesta alam tadi kan daripada Nur Muhammad. Berarti himpunannya Nur Muhammad nang sudah membentuk tubuh Adam. Nah, berarti tubuh-tubuh kita berataan ini adalah mesranya Nur Muhammad tadi. Kembali kepada yang awal kejadian, sabarataannya tadi daripada sifat kebesaran Nur Muhammad. Jadi lamun kita baamal baibadah, jangan lupa tentang asal kejadian, bahwasanya kita tiada lepas daripada sifat kebesaran Nur Muhammad yang berlaku. Hanyar sampurna amal ibadah. Bila kada kembali ka situ, kada sampurna lagi amal ibadah. Ingatakan, pinandui nang asal kejadian tadi nah. Nang sakalian yang berlaku di dalam amal ibadah itu kada lepas daripada sifat kebesaran Nur Muhammad itu. Bilanya lapas, kada sampurna. Nah, lalu dipadahkan di dalam kitab Jawahirul Ma'ani di sini, "Fala yasilu syai'un minar rahmati ilal wujudi illa min dzatihi sallallahu alaihi wasallam." Maka tiadalah sampai segala sesuatunya, segala sesuatu tu sifatnya banyak aja sesuatu, sesuatu tadi. Apanya kah? Ibadah apakah? Nah, minar rahmati, daripada rahmatnya Allah, daripada kasih sayang Allah, daripada hadrat Allah, kada sampai kepada hadrat Allah ilal wujudi, bahkan kada kawa sampai kepada Sayyidil Wujud Rasulillah sallallahu alaihi wasallam illa min dzatihi sallallahu alaihi wasallam, melainkan dirinya itu mampanaakan wujud dirinya atau mamisraakan dirinya atau mamusyahadahakan dirinya atau meleburkan dirinya kepada zat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pananya ka situ dahulu, hanyar ditarima amal ibadah. Dan disebutkan di dalam hadis yang lain, "La yuqbalullah min abdin amalan hatta yasyhada qalbahu wa ma'a badanihi." Tidak diterima oleh Allah Ta'ala akan amal ibadah min abdin, daripada seorang hamba itu, hatta yasyhada qalbahu, sehingga dia menghadirkan atau menyaksikan, meminandui dahulu akan hatinya, menghadirkan akan hatinya, pinandu gawian hati ni nah, pinandui gawian hati. Kada lain gawian ruh Muhammad, wa ma'a badanihi, dan menyaksikan dan memandang, wa ma'a badani atapnya kepada yasyhada tadi nah. Dan menyaksikan atau memandang dirinya, badannya nang kada lain jasad Muhammad. Nah, itu ilmunya. Jadi kita baamal baibadah ini supaya ditarima oleh Allah Ta'ala amal ibadah kita, mesti kita menghadirkan roh dan jasadnya Rasulullah. Karena tanpa menghadirkan itu masih ada akuan diri kita. Bila baamal ibadah ada akuan gugurnya kadariyah ilmunya. Bila ada akuan semata-mata dirinya nang baamal baibadah kadariyah. Kamudian pulang baamal ibadah semata Allah Ta'ala, kadada nang lain Allah Ta'ala, itu itikad jabariyah. Kan ada itikad jabariyah, kadariyah, ahlus sunnah, ampun kita. Lalu keterangannya ahlus sunnah di antara jabariyah dan kadariyah. Lalu urang ahlus sunnah diamalakan kaduanya pulang. Kalau pada hakikatnya lapas tak mun diamalakan kaduanya. Kalau jabariyah tadi kan katarangannya semata Allah Ta'ala, nang sembahyang Allah Ta'ala, nang bajalan Allah Ta'ala, nang makan Allah Ta'ala, jabariyah. Ujar kadariyah Allah Ta'ala kadada. Nang makan aku, nang sembahyang aku, nang badiri duduk aku, aku tarus tak, kadariyah tak. Lalu ujar ahlus sunnah, bujur ai ja kita sembahyang tapi Allah Ta'ala nang menyembahyangakan, kaitu kalo. Kita sembahyang, Allah Ta'ala menyembahyangakan. Kita makan, Allah Ta'ala nang mamakanakan. Kita bajalan, Allah Ta'ala nang manjalanakan. Itu itikad Ahlussunnah. Memang benar kaitu barataan. Tapi pada hakikatnya lapas ta. Kanapa jadi lapas? Masih ai jua tadua. Sama ai kah kurang labih buhannya tadi jua. Ada nang Jabariyah tu nyatakan Allah Ta'ala, sementara dirinya ada, dua lah. Kemudian Qadariyah maniadakan Allah Ta'ala, dirinya haja nang ada, Qadariyah nih. Sementara Allah Ta'ala ada, wujud artinya ada, Allah Ta'ala mustahil tiada, wajib Allah Ta'ala. Itu dalil sifat 20. Kanapa maka ditiadakan? Nah, syirik jua hukumnya. Jabariyah syirik, Qadariyah syirik. Itu Ahlussunnah pang kayapa? Kurang-kurang Ahlussunnah bisa syirik jua. Karena tadi ada kita, ada Allah jua. Sako kurang labih buhannya. Nah, kayapa ilmunya tadi nah? Supaya Ahlussunnah nang sebenarnya. Jadi pengertian Ahlussunnah yang sebenarnya tadi kembali kepada asal kejadian tadi. Nah, mana nang kada lepas daripada sifat kebesaran Nur Muhammad nitu. Nah, pinandui nitu, jangan lepas. Makanya nang sifat kebesaran Nur Muhammad ini, itu jar Allah Ta'ala aku jua. Nah, jadi asalnya satu aja. Nang ngaran sifat kebesaran Nur Muhammad nih, aku jua ujar Allah Ta'ala. Nah, lalu asa jadinya. Makanya kita salat tuh disuruh mengasakan zat sifat asma dan af'alnya Allah, maminandui itu nah. Lalu nang sembahyang tuh ujar Allah Ta'ala, ya Muhammad, yang salat itu aku jua nang mamuji diriku. Ampih am nang Jabariyah Qadariyah tadi. An itu kisahnya tadi maminandui itu. Aku jar Allah Ta'ala barataan. Nah, jadi lalu nang berlaku tadi af'al Allah, kalakuan Rasulullah. Di dalam salat tuh kaitu, af'al Allah, kalakuan Rasulullah. Kadada kalakuan kita. Menghilangakan akuan tadi, kaitu ilmunya. Nah, kaitu bagi yang batinnya. Cuman kepada syariatnya ulun kada menyalahakan jua. Amunnya pian yakin, ha, itu tadi nang Ahlussunnah tadi. Ujar urang Ahlussunnah, ulun kada menyalahkan lah. Ujar urang Ahlussunnah, kita sembahyang Allah Ta'ala menyembahyangakan. Nah, kaitu kalo. Kaitu nih bahasanya ujar Ahlussunnah, kita sembahyang Allah Ta'ala nang menyembahyangakan. Kita makan Allah Ta'ala nang manyuapakan. Mbah itu pang mun kita bahira pang Allah Ta'ala nang basuhi. Mah, kasihan Allah Ta'ala basuhi kita bahira. Kikira kaitu aja leh. Nah, kias aja pian ilmunya. Kada menyalahkan ulun karena urang Ahlussunnah dasar kaitu barataan kisahnya. Nah, cuman pinandui yang batinnya itu bujur haja, cuman kita ni disuruh maminandui yang batin tadi. Lalu rasakan tadi nang laqad ja'akum rasulun min anfusikum tadi, rasakan kehadiran Rasulullah tu. Nang sudah ada Rasulullah pada itu rasakan, rasakan ulih pian barataan. Lalu di dalam baca salawat tadi, salatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi bih. Nah, ini rasakan jua. Urang nang membaca salawat itu ruhnya terhubung dengan Rasulullah. Kalau kita mampaham tuh kaitu, berarti bila kada baca salawat putus nih, putus sinyal. Nah, memang kaitu pang pada syariatnya. Bila kita baca salawat nyambung lawan Rasulullah, bila kada basalawat putus sinyalnya. Kaya HP jua, kada basinyal lagi atau kada bapakit lagi, kada kawa am bachat lagi, kada kawa chatan lagi lawan ayang. Mun habis pakitnya, habis kuotanya. Jadi bila habis kuota, wahini nyaman, bila habis kuota nukar. Bahari kuota ni ngalih banar. Nah, jadi bila habis kuota nukar, jadi kuota bajualan. Nah, itu tadi. Pada syariatnya kaitu pang. Artinya bila basalawat terhubung dengan Rasul. Tapi pinandui ulih pian nang batinnya tadi nah. Bukankah kita hidup ini dengan ruh Muhammad itu tadi? Makanya kita ini disuruh maminandui tadi nah. Di dalam Al-Quran tadi, wa'lamu anna fikum Rasulullah. Ketahui ulihmu bahwasanya pada dirimu Rasulullah. Nang maminandui nang Rasulullah pada diri tadi nah, mana? Wa'lamu tu fi'il amar, kalimatnya parintah, kalimah insya'iyah, jamak pulang. Arti jamak tadi, barataan seluruh umatnya Rasulullah nang beriman kepada Allah dan Rasulnya itu mesti mengetahui nang Rasulullah pada diri tadi. Arti wa'lamu tadi, sekalian tadi, bukan perurangan. Asal kata i'lam, i'lama, i'lamu, fi'il amarnya jamak. Kalimah insya'iyah itu artinya kalimah nang kada bulih didustakan, barang siapa mendustakan nang ayat Al-Quran, pengertian Rasulullah pada diri tadi, sungguh orang itu menjadi kafir. Lalu pinandui Rasulullah pada diri itu nang mana? Jadi yang dimaksud Rasulullah pada diri tadi adalah Ahmad Muhammad. Ahmad adalah roh pada diri, Muhammad adalah jasad pada diri. Roh dan jasad Muhammad itulah yang dinamakan diri Rasulullah pada diri. Pinandui nang diri Rasulullah pada diri nah. Lamun handak pian maminandui diri Rasulullah nang pada diri, picik hidung pian sampai saparapat jam, kawalah? Nah, munnya kada kawa, berarti betamuan to. Berarti nang pada diri ini nang dipadahkan diri Rasulullah itu nang hidup. Nang hidup pada diri inilah yang dinamakan diri Rasulullah. Nang hidup pada diri inilah yang dinamakan roh Muhammad. Nah, jadi nang hidup pada diri dinamakan roh Muhammad. Hayatul insan biruhi Muhammadin, hidupnya insan ni nah dengan roh Muhammad. Nah, kaitu kita ni maminandui. Lalu tadi senantiasa hadir Rasulullah itu. Nah, lamun sudah tahu rahasianya senantiasa hadir. Begitu kita membaca salawat sudah terhubung, sudah bukan begitu kita membaca salawat hanyar terhubung tadi ruh kita dengan ruh Muhammad, kada. Sudah lawas terhubung ruh kita ini dengan ruhnya Rasulullah. Nah, jadi tadi kita membaca tadi menyukuri aja lagi, membaca tadi menyukuri aja lagi. Nah, rahasianya sudah tadi kan sudah terhubung lawas. Karena hidup kita ini dengan roh Muhammad itu. Muhammadun bal ahya biruhi wa jasadihil insan. Muhammad senantiasa hidup dengan roh dan jasadnya insan. Makanya Rasulullah itu kada mati. Rasulullah itu kada bematian. Rasulullah itu senantiasa hidup. Lamunnya mati ada haulnya kena. Siapa ada nang mahauli Rasulullah? Makanya kada ada lagi haulannya. Kalau mau mahaul Nabi Muhammad kada, inya sidin hidup, kada bematian. Nah, itu. Jadi kada ada haulnya. Jadi lamun kita mengetahui ilmu rahasianya jua jangan dipadahakan mati jua. Apalagi urang tu ahli jikir. Urang ahli jikir tu hidup. Maka di dalam maulid, zikruhu yuhyin nufus. Itu kalau jikirnya hidup dengan napasnya tadi. Mun kada ada napasnya, dimapa kawa bajikir? Pinandui tadi nah. Jadi urang ahli jikir jangan dipadahakan mati. Jadi urang tuha kita jua jangan dipadahakan mati. Lamun handak mangangkat roh dan jasad urang tuha jangan dipadahakan mati. Lamun pian padahakan mati, kena ada jasad sidin di dalam kubur tu. Jangan dipadahakan mati. Contohnya urang-urang wali itu kada mati kada, pindah tampat mana. Innama tunqaluna min darin ila dar fayahabajan naqlatu wa na'imu syarmadu. Di situ katarangannya. Hanya saja para wali Allah Ta'ala tu kekal, kada bematian. Kada mati urang wali. Kenapa kita mahauli? Nah, jadi kalimat haul tu, apa bahasanya tu, pada umumnya pang urang manyambat. Nah, jadi kita bukan mahauli, cuman kita nih memperingati. Munnya kita handak mahauli, hauli hari-hari. Nah, itu napasnya. Mun handak mahauli, hauli hari-hari. Wah, kaya apa aja mahaul hari-hari. Nah, artinya tadi kan mun sudah tahu ilmu rahasianya tu senantiasa kita nih nah mangirimi tadi. Nang pangartian urang wali tadi. Hubungan nang urang wali tu parak lawan Allah Ta'ala. Sebenarnya urang wali tu kada mati jua nang di dalam hadis tadi tu kan. Jadi bahasanya tadi kaitulah. Jadi lamun urang tuha kita jua jangan dihauli. Sambatannya, sambatannya yang bujur aja bahaul. Maksud jangan dihauli tadi, lamun handak kita mangirim itu, kirimi hari-hari, jangan satahun sakali mangirimi kuitan, kasian. Jaka ibarat sampai habis kiriman kayapa mun sampai habis. Jadi kirimi tarus hari-hari, urang tua ni kirimi tarus hari, supaya kada uyuh lagi mangirimi hari-hari. Nah, dijadiakan rahasia kepada diri kita ni urang tuha. Jadiakan rahasia kepada diri kita. Di mana rahasianya? Bulu, kulit, darah, daging, hak ibu, urat, tulang, utak, semua hak bapak. Kadada lagi sidin dalam kubur. Nah, nang ada ni nah kenyataan ibu bapak. Itu urang nang anak nang saleh tadi nang handak membangkitkan urang tuanya di dalam kubur. Mesti kaitu. Jangan dipandang lagi. Di dalam kubur tadi sidin ada. Namun kembaliakan jasad sidin tadi nang kepada roh dan jasadnya Rasulullah. Pandang kepada roh dan jasadnya Rasulullah. Bangkit urang tua nang kubur tadi. Insya Allah kadada lagi ajab. Insya Allah kadada lagi siksa. Kenapa jadi kaitu, jar? Ma dipadahakan ku dalam Al-Quran. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Itu lah, Allah kada manyiksa atau kada maajab. Yang di antara mereka itu ada Rasulullah. Tentunya ayat Al-Quran ini berlaku di zaman para sahabat saja. Tapi kenapa ayat Al-Quran ini berlaku sampai saat ini? Kalau kita kaitu menterjemahkan, berarti berlakunya di zaman para sahabat aja. Jadi nyaman nang urang nang semasa dengan Rasulullah tadi, para sahabat-sahabat, ajab, bala kada turun. Makanya selama ada Rasulullah, Allah Ta'ala kada menurunkan bala di zaman para sahabat tuh. Jadi nyaman banar sahabat, kada dapat ajab, kada dapat siksa, kada ada bala karena Rasulullah ada. Allah Ta'ala kada menurunkan bala karena ada Rasulullah, karena kekasihnya. Itu di zaman para sahabat. Lalu bagaimana kita bukan nang di zaman Rasulullah nini? Lalu arti tafsir nang sebenarnya tadi kayapa? Mun kaitu kan berlakunya di zaman sahabat aja. Maka Al-Quran kita baca sampai saat ini. Nah, berarti pahamnya Allah Ta'ala itu kada menyiksa atau kada maajab yang di dalam diri-diri kita barataan ini nah, anta fihim ay anta rasul. Ada Rasulullah. Jar Allah Ta'ala, dimapa aku handak manyiksa, dimapa aku handak, ada engkau wahai Muhammad di dalam dirinya tu nah. Di dalam diri si Adul tu ada ikam, kayapa aku handak manyiksa. Nah, kaitu bahasanya. Nah, kaitu kita ni maminanduinya. Jadi munnya salama Rasulullah nang pada batin diri ni, lalu kita tadi mangangkat roh dan jasad urang tua tadi, pandang roh dan jasadnya Rasulullah, maka kadada ajaban lagi. Wah, maka kita ni kadada jalan lagi selain daripada kita nang bersandar diri kepada Rasulullah. Bersandaran diri tadi. Fama asyrafu hadhil idafah, maka tidak ada jalan yang asyraf, yang lebih mulia selain kita ini. Idafah itu menyandarkan diri, tempat bersandar diri kepada Rasulullah. Tempat bersandarkan diri, mencurahkan isi hati. Ke mana? Kepada Rasulullah. Itu lagu banar ya. Padahal maksud lagu tuh, itu harusnya kita Rasulullah sandaran, mencurahkan isi hati kepada Rasulullah, bukan kepada ayang sebenarnya. Makanya ulun ni balum dapat ayang lagi karena kada dicurahkan lawan ayang nang tempat sandaran hati tadi. Nah, jaka dicurahkan lawan ayang mau ai betamuan. Balum lagi ya, kada tercurahkan lagi isi hati tadi. Cuma parak nang kikira. Nah, jaka dicurahkan lawan ayang bisa betamuan. Ini nang dicurahkan tadi tempat kasandaran tadi kepada Rasulullah. Terakhir. Jadi kadada jalan kita nih selain mahabbah kita, kecintaan kita kepada Rasulullah. Di dalam Al-Quran dijelaskan jua, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Ujar Allah Ta'ala, "Jikalau kamu ingin mencintai aku," ujar Allah Ta'ala, atau jikalau kita ingin cinta kepada Allah, Atau sebaliknya, kada kaya itu pang artinya, cuman ulun aja sebaliknya nih. Lamun kita handak dicintai Allah Ta'ala, nah, itu nah, nyaman tafsirnya nih diperluas maksud ulun tadi. Nah, jadi dipahami sapalih aja, diperluas. Padahal artinya itu kan, jikalau kamu ingin mencintai Allah, nah, fattabi'uni, ujar Rasul, ikuti aku. Nah, itu tafsirnya. Lalu kita perluas, jikalau kita ingin mencintai Allah atau kita dicintai Allah Ta'ala, supaya kita dicintai Allah Ta'ala, kaya apa jalannya? Lalu ujar Rasulullah, fattabi'uni, ikuti aku. Karena Al-Quran itu khitabnya kepada Rasulullah. Jadi jalannya kita nih mengikuti Rasulullah. Kada ada jalan nang lain kita nih mengikuti Rasulullah. Anu, kada ada jalan nang lain melainkan hanya mengikuti kepada Rasulullah. Apabila kita mengikuti jalannya Rasulullah, yuhbibkumullah, niscaya Allah Ta'ala itu kasih, niscaya Allah Ta'ala itu sayang, niscaya Allah Ta'ala itu cinta kepadamu. Ujar Rasulullah, mun ikam ikuti aku, Allah Ta'ala sayang lawan ikam. Nah, kemudian lagi, wa yaghfir lakum dzunubakum, niscaya Allah Ta'ala mengampuni seluruh dosa-dosa kamu. Jalannya supaya diampuni Allah Ta'ala, mengikuti jalan Rasulullah tadi. Karena Allah Ta'ala itu urangnya sifatnya wallahu ghafurur rahim, maha pengampun lagi kasih sayang. Allah Ta'ala tuh dasar kaya itu sidin. Nah, sifatnya tadi, nah, luar biasa. Jadi jalannya kada ada jalan nang lain lah, melainkan mengikuti Rasulullah. Itu kan pengertian syariat tadi. Jikalau kamu ingin mencintai Allah, fattabi'uni, ikuti aku, jar Rasulullah. Apabila engkau mengikuti aku, maka Allah Ta'ala kasih sayang cinta kepadamu dan Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosamu. Lamun kaya itu nyaman banar. Mbah kita umpat lawan Rasulullah, selesai urusannya ya lah, diampuni Allah Ta'ala dosa kita. Apa lagi, disayangi oleh Allah Ta'ala kita nih. Kembali kita kepada ilmu nahu pulang nih. Nah, berarti kena berat nih pengertian nang supaya Allah tadi cinta lawan kita tuh berat jadinya. Qul itu fi'il amar, artinya perintah, kada boleh kada. Nah, berarti kita nih harus mencari, bukan hanya sekadar mengikuti Rasulullah aja. In itu di dalam ilmu nahu harfu syartin tahtaju ilal jawab, berhajat kepada jawaban. Dalam ilmu nahu tuh kaya itu. Perlu jawaban. In tadi huruf syarat tadi, minta berhajat kepada jawaban nih. Lalu apa jawabnya? Fattabi'uni. Fa itu jawab huruf syarat in tadi. Nah, jadi fa itu jawab syarat daripada huruf syarat daripada in tadi. Nah, itu jawabannya. Tapi bukan sekadar jawaban mengikuti Rasulullah, kada kaya itu ternyata. Karena fa tadi itu nah, fa jawab syarat tadi. Bukan sekadar jawaban. Lamun sekadar jawaban tadi kan bila mengikuti Rasulullah selesai dah, Allah Ta'ala sayang, cinta, mengampuni lawan dosa, nyaman banar lah. Tapi bukan sekadar mengikuti, karena fattabi'uni itu fa jawab syarat sekaligus pertanyaan pulang. Itu dalam ilmu nahu kaya itu, pertanyaan pulang. Apa pertanyaannya? Bagaimana, kaya apa gerang kita nang mengikuti Rasulullah nang sebenarnya nih? Kaya apa gerang kita mengikuti Rasulullah nang sebenarnya nih? Ayo. Nah, itu nang dimaksud. Sekaligus pertanyaan pulang, kaya apa sebenarnya kita mengikuti Rasulullah tadi? Nah, mun nang sakadar, makanya mun sakadarnya ha, mun sebatas syariat ha, kada sempurna lagi. Supaya sempurna tuh mesti jahir batin kita mengikuti Rasulullah. Mesti jahir batin. Lamun sakadar membaca ha, terkadang ada di dalam hadis yang lain, al-wail liman yaqra'uhu, celaka bagi urang nang sekadar membaca. Nah, berarti kaya apa ini mun celaka? Nah, lah, artinya mun celaka tadi kada selamat, perlu dipinandui bacaan tadi. Artinya bacaan kada menjamin mun kaya itu. Perlu kita pinandui tadi. Di dalam hadis yang lain pulang, di dalam kitab Riyadhus Shalihin, Rasulullah nih nang diriwayatkan oleh Abu Hurairah. La yanju ahadukum, ahadum minkum, kada hilap. Bi amalihi, tidak ada yang selamat, ujar Rasul, di antara kalian itu dengan maandalakan amalan, dengan maandalakan bacaan. Nah, ini nang fattabi'uni tadi perlu kita cari, kaya apa sebenarnya mengikuti Rasulullah. Mun kada salamat tadi urang membaca tadi. Lalu sahabat bertanya, qalu wala anta ya Rasulullah. Amun beritaan nang kada nang salamatnya termasuk pian jua, hai Rasulullah. Kaya apa am mun baamal ibadah kada nang salamatnya jua? Mun kaya itu ja buhannya, kami sembahyang ampihan, puasa ampihan, Rasulullah ai. Kada handak lagi. Mun kaya itu, mun kada salamat jua. Nah, jar Rasulullah, kada salah paham marika ne. Bukan nang kaya itu maksud aku, ujar Rasulullah. Ujar aku, lamun handak baamal ibadah, cari ilmunya, kaya itu nang dimaksud Rasul tadi. Lalu kaya apa Rasulullah nang sebenarnya mun nang supaya salamat tadi? Nah, lalu dijawab oleh Rasulullah, "Illa ayyataghammadani Allah birahmatin minhu wa fadlin," terkecuali kamu benar-benar berpegang teguh kepada kenyataan rahmatnya Allah dan karunia-Nya Allah. Nah, mana nang kita pinandui? Kenyataan rahmatnya Allah, karunia-Nya Allah. Nah, mana kenyataan rahmatnya Allah tadi, karunia? Ainir rahmah wa Ahmad Muhammad. Nah, maminandui nitunya. Mampinandui nang Ahmad Muhammadnya mun handak sabagai jaminan. Jadi lamun amalan tadi supaya sabagai jaminan dipinandui itu tadi. Nah, lalu ujar Rasul tadi, "Fattabi'uni, ikuti aku," bukan mengikuti yang zahir saja, tetapi mengikuti yang batinnya. Mengikuti Rasulullah yang zahir tadi dengan bacaan salawat. Mengikuti Rasulullah yang batin tadi, nah, pian maminandui di dalam musyahadah yang batin. Artian mengikuti itu tentunya di balakang, kada di muka. Urang mengikuti itu nang diikuti badahulu. Berarti kita harus mendahuluakan Rasulullah. Jadi bilanya bajalan, dahuluakan Rasulullah. Bila minum, dahuluakan Rasulullah minum. Nah, kaya itu maminanduinya. Dahuluakan Rasulullah minum, jangan surang badahulu, kada baadab. Nah, itu arti fattabi'uni, ikuti aku, jar Rasul. Mestinya kita nih melalui musyahadah batin, mandahuluakan Rasulullah. Tapi pulang lamun kita mandahuluakan Rasulullah, kita badudi, kaya apa kisahnya? Tadua jua pahamnya, nek. Nah, cuman kalau perjalanan mesti dua dahulu. Kina mun sudah musyahadah tarus, anggaplah kita pamulaan ni kan, salangkah Rasulullah bajalan, umpat jua kita salangkah bajalan. Kina bapindah talapak Rasulullah, bapindah jua. Artinya manalapak lawan Rasulullah. Mudelnya atau parjalanannya kaya itu dahulu. Lamun sudah kalalawasan, jangan lagi nang kaya itu, kalalapahan pulang. Umbah pian bahilang sana, batinggalam sakali. Rasulullah aja lagi nang bajalan, selesai urusannya. Rasulullah aja lagi bajalan. Nah, kaya itu. Itu nang pangartian fattabi'uni. Ikuti aku, jar Rasulullah. Mun masih surang di balakang, artinya kalau pina tadudi banar, tadahulu Rasulullah bajalan. Nang bajalan Rasulullah, nang badiri Rasulullah, baduduk Rasulullah, nang minum Rasulullah, habis. Nah, itu nang salawat, nang kada babacaan lagi, tapi malalui musyahadah yang batin, dimusyahadahkan. Jadi amalan musyahadah yang batin ini amalan yang terlebih afdal. Afdalul ibadah akhfauha, sepaling afdal ibadah itu adalah ibadah yang tersembunyi, kada zahir. Nya menyembunyiakan ibadah tadi. Kada dinampakakan, menampak tuh kaya babacaan tuh bisa timbul kena ria, ujub. Tapi kalaunya salawat tatap ditarima Allah Ta'ala. Jadi amalan salawat itu adalah amalan nang kada pernah tertulak. Adapun amalan-amalan yang lain tuh bisa tertulak tuh mun kada tahu ilmunya, baca Al-Quran kada tahu ilmunya, tertulak ilmunya. Terkadang Al-Quran itu sendiri yang mengutuk dirinya bila kada tahu ilmunya. Han, kaya itu tetap lah. Nah, jadi ketahui ilmunya. Nyaman aja ngatahui ilmu, pinandui kalamullah, kalam Rasulullah. Kada kalam surang nang baca, kalam Rasulullah, selesai. Itu baca Al-Quran. Baca istighfar gitu jua pinandui. Pinandui batinnya. Bahwasanya baca istighfar tuh membentuk tubuhnya Rasulullah, jasadnya Rasulullah. Nang perlu diampuni ini si jasad ini nah, wujuduka janbun. Nah, membaca istighfar. Kalau membaca salawat membentuk ruhnya Rasulullah. Kalau membaca zikir membentuk rahasia zatnya Allah. Siapa kada lain Rasulullah jua. Jadi kemungkinan ini aja dulu yang bisa ulun sampaikan. Salah hilapnya ulun minta ridha, minta ampun dan maaf dengan kita memperingati kelahiran Sayyidil Wujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Senantiasa Allah mengampuni seluruh dosa kita dan dosa kedua orang tua kita dan dosa kulawarga kita, dan lagi senantiasa Allah panjangkan umur kita, disehatkannya badan kita, dimurahkannya rezeki yang halal, hidup beriman, mati beriman, terkumpul kita semua di dalam surga berataan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ampun maaflah ulun berataan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.